Anis an Líana tá Fergus Ó here bainisteoir Raidió Fáilte agus fáilte go dtír an tláir. Agus. Agus tá me caiinseat aniu ar radio chun ústáú aáil maidir le Raidió Fáilte mar tá sí beagnach á bhliain ó hin ó bhí mar caiinse chéile. Bronnadh gradam war oribh le déanaí. Cén gradam a bhí an agus cén fear bronnadh oribh é? Well, when muid Stáisiún Raidió na Bliana igen Féile na Meáin Ceilteach a bhí sa bheatanbug ar na Malavan sin. Carmid Jagan sin rannog sin agus image. I gomar de slis na Stáisiún ar fada stoia atá na tíorthaí agus na cantracha Ceilteacha. So tá muid caint faoi an tíor seo in Éireann ar dói, Alban, an bheatanbug, Ilin Manan agus an bheitné in san tír na Franca. So éitina mar sin bhí na Stáisiún Uí in an iirtas a chuirseach nó iirta dhéanú an gradam seo winch agus dírilinn. So bhí Stáisiún mór Stáid cosúil le RTA agus BBKSD an san nó. So tá muid an sásta agus brodal gur dírilinn le commertas trom stoia gurúma jabalta an bua seo agus a winchach agus tá muidintach sásta gur dírilinn agus mar nói sínam go deasman sé an obercrua atá Golarian san Stáisiún agus tá a daine atá gobar Stáisiún Pobal B bin sé bona ar Fernanvug Dígrasach agus an sin creatorí Jonacha agus Edbrithe Jonacha a hagan na steach láne le kidú lad. So tá sé amói agus aihindas den Kenneal Ibra atá na daine in san Stáisiún ag deanú agus an áis sínam an Feirste. Mar jaarra gohfuil me just stacos an seo ó híh an gilig leis an gilig chur chun cin agus tá bach chur ar an gilig kidhhaid in san tíb seo tíra gohfuil sé anmhaid gur bhfuir mit an taihan de seo agus sínam gur aihindas den na daine legatá obair ar son na ggéalga in mé Feirste agus níos fuide in san túsgart seo. So tá muid an sásta gur bhain mit an gradam agus is moile bheith aihindas an go hairithe as daine atá obair in san céad clúna is na creatorí agus na daine na cúlachtaí móra a rinnean socrú seo agus bhí meán sásta gur írilinn. Cogáid go sasol chun gradam a bronnadh oribh. Caiis a gom gur bhuaí Raidió na Lifa é cúpla bhliain ó hen. Ní hé seo an óir seo tá sí fáilte gcuibh an dúir seo. Ní hé seo ach an dara ó a bhór Stáisiún Raidió Pobal Gaeilge an gradam an sin fear an bhfuil? Sílim go sin fear, yeah, for Raidió na Lifa a couple bin hen sin fear. So tá sé mai gohfuil na Stáisiún Pobal ábalta buana a bhainte amach an level sin mar level anard agus is gradam bhfuil aihindas fórlahan tuga a másc an grú ó híh cuilachanta ben na Stáisiún mór ó híh radio agus telefíe stíos na commarta seo agus ben buana higna mar luí mé na Stáisiún RT win RT Raidió Gael agus win BBC and Raidió Gael so tá sé Tefan sé an caijan den Kenneal Ibra atá me jabal déanaí mar Stáisiún Pobal agus atá gobar Mágan mas miniature méid agad atá caiite ar kids na Stáisiún eile Gumbridge leis an Stáisiún Pobal is well anmhaid in taitan na Chanáin. Cogáid go sa rís. An féidir leat úsáú thuirt star éistóirí maiile clíf, bhí conas atá cuasaí maidir leis an organ a bhniu a Líonra Uladh agus a rádiún cána bhéh sé ar oscailt? Well, hosí Raidió Fáilte a géirí siamh uair nó baile uair a couple bin and bhí hosí mid san Cultúrlann seo mé Feirste stoig go mé bhaith Dín kidhhaid daoine ólach ar an Cultúrlann seo mé Feirste agus hosí mid in creaúin sin rin sin jeisiú ar an Cultúrlann beidir tamaldó hen inis agus bhí ar in
bogu amach on bhfoirgneamh mar níru and Jesu forstnach de radio and I riamh. So wog mit stakan tonight and one mit and then should bon mohor na wall ach on tam sin vi mit a lorg eich nís far agus eich nís fekle so does go an gaelig gemein gaelig le fekel agus le clinchant instant kahar shaw. So Jerry Silva she's congratulate na kahrak is feder akal Olar na kahrak an orgneamh shaw ta she an ekalish an motorvalach agus ta she wohan mal so ta she anfakalach agus Jerry Silva sin ail agus an ish tamajik togo fergneamh bra uair galanta an Silva sin is fergneamh kira erlar at on agus Líonra Uladh an tanimata ar an orgneamh mar tamajigiri is mar in its trianala the groupie or fod or an tuiskarten shaw agus ní fudja dini tagiri trianal is skillin radio agus Féile agus rudi mar sin bei sé mar inage de sin so another tag is not mar dúirt mé fergneamh kira erlar ar an bon erlar bei Kinneal de Catalan vag can you té agus cafe agus bowl is stoach na rudin mar sin agus an sin ta spáí sin ag an bon erlar can you Crinneha agus beidir Cultúrlann Macha ina mé suas go dtí céige nó sé as go duine an sin so te sin an jazz agus studio an bag ar an bon arsúnar tá íon an specialist an orgneamh federalin iad a bhórta seachar bhzagal a bhí anar lá nó cabírad an sin suas ar an céad bei affigi agus studio agus eiste chuinn chláirtha a óú agus agathachtaí ana agus rud mar sin ar an trio orlar ta couple of studio ta studio trainala agus spas fakanya trainal ma karmit bem war or trainal inson Raidió Fáilte so the gas studio in sin agus shomer fakanya trainal agus in sin sus o hincha an kedar ella ta kistin vagden an erin agus studio tafada so bei groupie cool dini oga ta chak no car no kabirod abel chak august tafada anu it's in his public that on tamas loneha ganter tamasra bokt so tamajigiri game on gilig le fakel hisen shin that mara hagen to his jacker o motorvalak jakabo Feirste gerod avec tuna cora more gilig Raidió Fáilte agus cumáile sin tamid go pobl actual buinte leis an rud. So is tógra an táhaach agus tamid ag dúil le agus Gaelscoil na bhí tamid an anniversary ag tús methe but mar Harlian rudí mar seo bíon muil in amani so beidir go méid get a bug lin seachtainna in sin but tamid dúil le bogus Gaelscoil agus ta be Fáilte riamh gach duine tá géisteach linn teacht go bhfuil Feirste agus ana mis cup an coffee jazz agus jasmine mit hart den orgneamh uair sibh. Scéad ionach é seo agus an mé leis Raidió Fáilte an orgneamh ar fad nó mé sibh gobar like an mé aon agurtí eile gobar an fashion nó. Well bei Raidió Fáilte glacu an céidir módan spás Beidir ó am go chéile go mé daoine eile abalta spása úsid agus bé ar is orcar an bhealach is fearr leis an éise bhainistú mar hapla an cafe hístar níos agam mé fur an Raidió Fáilte nó an muimiid duine ag an eile isteach le sin a hocrú, but sin le play de planana agin ach tas agam le planana nuair a bhagan tú isteach in Aichegan agus ekan tú an dóir bhfuil rudí ar an talamh námní achraíonn na planana get a bug. So bei Raidió Fáilte lecu an céidir módan spás intan orgneamh uair but tá spásna eile an agus beidir gur féidir le daoine cruinnithe nó cógalacha a ractal so tá spás an sin gur féidir na ligean amach de grúpi eile tá géirí spás facáine fish cógal nó runseach mar sin. So bei spásna mar sin an cumáid
but an kid is mo is Raidió Fáilte bheith in tonight. Agus is game intach tsamhraidh the Gaelig and First agus Gaelig sa tuaisceart go mé bhfoirgneamh cófeiceach seo ilar go bonach ilar Firste agus siúlan go bhfuil daoine a bhís leis an áite acail agus a daoine intach sásta ben daoine caintlinn ar móthranis Straintry fiú daoine nach bhfuil Gaelig acu caint faoin orgneamh tasagam ben na Germany taxithe gáil suas agus nuas a móthar agus thula mé daoine ar agamin Straintry Kirkcaster na Germany taxi go déana orgneamh uair seo tagtógal agus bin siad sanna Kirksís ar Raidió Fáilte agus an rud a go so tá sé mai go bhfuil an Gaelig agus tógra Gaelach a méle phobal agus gach duine a caint faúda agus céadú sin leis an Gaelig cumáil leis an le Raidió Fáilte agus an choras Craoladh agus Féile a tagin. So sin go héintach, so tá tú ag rá as dócha go mééis sé oscailte riamh deire an tairí an mé? Ó, tású agin go mé. Sin go héintach, is Gaelscoil go é seo gomáin, yeah, just tá mé go mint níimiid caint faoi tá go leor daoine faoi oscailt ofagiúil tá mé duine géirí rins fáiltethe a chur a láthair so go mé ó fáilte rih an phobal áitiúil go mé fáilte rih an ácha Joáin agus níos fáilte eile rih an phobal Gaelach agus an sin bé tá mé géirí tásúla go mé beidir Uachtar an Héireann abal a teachtar pointse egan le fáilte ofagiúil mas mailad, but bé kids the summer kids were daoine in tonight, so táid gáil seans a thuirte daoine teacht agus an áite acail agus tá dean brodal is another tá an, but táid gé go bheiceann méid daoine agus féidir so tá fáilte mar dus mé raibh gach duine a teach le teacht agus an áite acail agus teasnaí teachtíomh. Bheith muid an caint ar fáin Líonra Uladh ar fáin lé ar fád, so ní cúpla ceise a gom gcuitine. Is deanneocht ar fád atá go a Raidió Fáilte an ó dhearnach a leir mé leat. Just mar ceisiarnach ar margheall Líonra Uladh san aglah seo. Cétá muoine é cóir le carthach Féile Feirste an bhfuil? An urgna well for much we knew ó cóir le carthach Féile Feirste. For much we knew ó an Christian estiach de Gaelig. Sin Christian tá sa tuaisceart seo a céidean le tógraí Gaelach tógraí capital agus tá sé deanú obair fíorhaid céimara a céadhhaid tógraí in ar fud na haite má Feirste an ardmhacha agus éitina eile atá fáil muoinú ó an Christian estiachta. So agus an sin firmid agad ón Ranóg an rin Fobal seo the Department of Communities and no decal mar a bhí tamiltachan. So sin na trí muoinethóirí is mó firmid agad ó Dramdra Baniam the Alpha program den timpachta tá písa táha hartar an orgnaúr so tá mid géir go mé Bliana agus an áite deascar feidir an Fobal teachtasteach agus sí an sin an amani so firmid agad ón Alpha program agus an firmid an talamh ón in the housing executive and seo agus ón rin infrastructure so hug siad an talamh doing so tá mid an buic doing na drama lig a hagan target doing agus an áit a first na Gaeilge agus an Irish language broadcast fannig muoinú an tógra go léithúil so tá mid an sásta go bhfuir mid an taíocht but sinnim go naithní an daoine an táhacht den tógra seo so tá daoine tóga faúda agus an sin go daoine an sásta leis nó acha go hairíonis agus é ag fáas agus é le feicil we bhí just caint faúda seo ar for tamil fada bhí planan na deanta tamil fada ó hen agus anis tá an rud le feicil an talamh agus tá daoine sprág agus caint faúda so sin anmhaid a bhfuil rís mar dús mé cur Gaeilge arás mé an Fobal in Malach an Jevnach clíonn tú cidshaid scialtaí dúilteach a faoin Gaeilge agus daoine deanú ionsaí an seo sa tuaisceart ar an teanga agus tá sé mai scéal mai a bheith agin agus den chun sé
Spin my Argini. Táis gom go fiseán a bháin ar YouTube ag Raidió Fáilte leis an faoin Líonra Uladh bheith thógáil ach tá sí thuas an sin ar YouTube ar fá blian timpeall ceapan sé so is ionach bhfuil ag go bhfuil sé beagnach ré chun bheith oscailte so tá Forbairt an ó hin. Cumaon ceiste ord cúpla ó thar na blianta an méid sibh sásta créile timpeall thuaisceart ar an FM má bhain sibh ceadúna so afcam chuir seo i dhéanamh agus an bhfuil an éon jocht ó afcam mar dhealar an ábhair seo? Well, tá muid caiins le afcam le tamil fada faúda sin mar stáisiún phobal tá muid cadaithe le bheith críliú i má Feirste in san mór cheantar bhil Feirste mas mai leat agus tá muid tá déanaí tíomh míad bhil Feirste a bhí I géirí go mbeidh muid críliú in ceantar sacasúd le tamil fada agus chuirmid seo oscóir afcam agus Gdí sé seo níor éirí len an rud athraí bud sin go bhfuil rudí ag bogu ag level eile ar ag level egan tá sé a caintin is na go mé ardan dab digitach agus bedra go mé me jabal the color sin agus tori sin chance doing a bheith le clinchant níos cantar níos lethne cumáile sin nuair táid ag bogu go úr sílam go mé dális na Tuaisceir wormid go méid le clinchant níos fuide mar bei éróg níos arja agin ná tá faoi láthair ach maidir le críliú ar fodan na sé chundé ag an pointe seo tá si de cinne leisc ar afcam sinna cadú mar stoig go bhfuil siad san den mhar mar chaíonn siad é de drama bhain go méo gach stáisiún pobl ag teachtasteach agus i ggéirí nó céanna tá midine deanú occur in Udi gur pobl simon or a community of interest atá against nuair a hosaí siad leis na stáisiún pobl bhí siad ag smaoinú faoi stáisiún nó faoi pobl tíreolaíocht túil so agus a midin well ní pobl tíreolaíocht túil an waid is pobl simna den Gaelgóirí scapa fodan na sé condé an seo agus ar fodan na tíre ar fad agus tá muid géirí freastal orthaisiúd ní muid géirí mar tá an assassin nó afcam tá sé dé le Radio Bradford nó Radio Leeds ag freastal an pobl in san cantar sin so muid duine ráhil ní obrinn sé mar sin maidir leis an Gaeilge mar tá daoine dí muidehil Feirste tá daoine a cantracha tá pobl Gaelacha cantracha ar fodan na sé condé agus níos fuide agus tá muid géirí freastal or so muid an cur na hagan si sin chun tosaí le afcam but gdí seo tíh muidan rud a luí mé faoi an dab an ardan dab agus cidiú sin agus beidir go mé meid clinchant níos fuide má tá nuair bhagamid sanáid úr níl si ag bogu ar an mhórcéis maidir leis go ar fodan na sé condé ar fad but conniú meid ag glóir sláfa dúda le táis gom ghfuil radio an lifa ag créile timpeall mór cantar fáileáil cléir fáidir FM agus ghfuil radio rira ar dab i roinnt cantar deisceart fáileáil cléir deisceart a héir an ar leid an bhfuil is a go caihanna méid dab ar fáil nó i úsáid go fórlahan? Well, tá sé ag fásanis ná tu chéad an fisagan tuairisce amach ó afcam gach blian agus tá sé rá go bhfuil chéad an na níine atá a ggéisteach ag ardú de réire chéile ach an aibatá agin maidir le dab ná go bhfuil si inta costasach le bheith abalta gol ar ardan dab mar chuann siad síosar so an odatá radio an odatá afcam ag obair ar faoi láthair ná tá siad ag orc ar bailach níos sira go méo siad abalta ardan dab a chomh de grúpi costal in hen de stáisiún pobl na tá agam in san deisceart go raibh scéim mar sin an cumáid go raibh siad dhéanú scéim pílite mar bhí midine aird scéim sin mar tharla sé bhí muid críliú mar clia ar fá tamil ar ardan dab so
Cai go bhfuil na húdaris cruúlachan ag orcanis ar bailach éigean le praisna íslú sa dós go mé grúpi pobl agus Stáisiún Raidió pobl abalta and a bheith cruúlú ar arden dab. So now bhí sé le bheití tamil hen lorsid lom agus dúirt bhí sé le bheití hartfin amegan an blian seo, but sin bhór sin Curtisír a rééis so it's doirtí bhtí a couple of blian, but ní sé go bheith an mí seo nó an mí sé hugging. But a rééis is céimena just céimena bagu ag lacu agus céimena móra más féidir agus conní ag brú contosaí agus sin mar tamid sin an hadu tamid a dhéanamh ar gach level. Níl is a got céin chéad a bhfuil ag úsáid stab in éan nó ó Níl na figurí just os ma chóir, but vís le caiint frí seachtó, but tamid caiint an tuaisgardanis. Okay. Vís le caiint frí níos móna seachtó mar a cibhníamsa, but ní hocail am figure crin na hort sit gan orcar an tuaisgaris. But tá sé gardú de riar chéile. Okay. Come on, let's go. Seachtó fin géid, Seachtó fin géid, sin an ceneal figure. Níor. Agus a rís to difriachta in Cantracha agus difriachta Major Lehish grúpana. Ta déanaí arán is nach bhfuil daoine óga a géisteach leis an radio mar a rin céad nervhí meid níos óige. Gnéisian siad le pod cruiltú agus gnéisian siad leis an radio a malach defriúil and just na a blintiú hen agus gnéisian siad ar gúhan agus gnéisian siad ar bali defriúil. So en amni ta si jacker tan méid sin dóiana in is gur feidir daoine a bheith amsú stáisiún tan a haps agus gacrod. So ta daoine a géisteach an is le radio amali nachgró abal a swinú fao beidir deid nino hen so tan chorus a lig ag gafrú. So ta si similar an is agus in amni níl mé kense an mulsid abalton a rudi lig a hóis. Like to rinse apps agus níacha me se figurí den a haps go bheith daoine tá géisteach le stáisiún a bhain na stáisiún eile ar na haps éirithe den Centre Radio agus rud mar sinna tá an jazz agus an úisteach, but níacha me se statisticí teach amach faúda na méid daoine tá géisteach ar an chóras sin agus sin tá bin pod cruiltú an. So te sé wadni jakra statistiki a walju and is marta exulact an exulact in na doina wal dini géisteach le radio. But darla na húdarí sa takar mak na statistiki ta na figurí áirithe ar gol suas go madulis and dab pe gol suas do riar céile. Ceanna na bacan is mór madulis dab na grúsé le fáil e carana. Agus is an kids bhhaid daoine leis an radio nuair tá siad ag chumans. Agus mar ó dab le fáil ins na carna well bhí tú garamach lucht éisteachta mas substantial sin. So but sílim de réir céile tá na carna tá siad a chuir deach ins na carna is so chuir sin leis le lína daoine tá géisteacht ar an ardan sin. Si a daoine agus ní maiile dab. Bar law and Chan chorus, so féidir gachtain a hasú. Feach sé ionach má bhain sibh cudúnas ar FM timpeall de sé chun ar fad nó má bhain sibh cudúnas ar dab chun agus mátá dab ar fág ar for lehan, you know. An bhfuil éon eolais sa bhreis a bhíon leat a thuirt amach dar réistóirí maiile le an stáisiún sa látá nniu an mar ceisiarnach? Stáisiún Raidió Fáilte. Yeah. Just ein eolais eile. Well, just commented ar fáil ar Centro Radio agus ar Niederlíne www.radiofáilte.com agus arís tá sé mai arásig in gradam sin a bhainmid tá sé mai an taithne sin a ail faoin céad den na chláirtáid a cruilú agus rinse taggart rin na Maltry taggart den ober tamid janu leis an fphobal agus an trénail agus
goal mit Kingshid Gudalula Kirsi Tagala Anshaw this in Forbairt Feirste and Tuskart. So is Jerring Gespragenchen Mohi Meshigoni Mata Gaelgori Agover Cantor Owain Gemention Spraka Nura Clenenshid Kadeta Goloras na Cantraga Ella August Beja Gespragenche the groupie a Gantraga Ella Rodigan Ur and Rodigan Defralianu. So Historian Bontas Joanne Matadini Agiri Clinton Kadeta Golorai Modulus and Football Gaelic and Shaw and Tuskart and my first August and Tuskart Marbian Mitch a Gobber the groupie team Miller and Cahershaw and Valfirsta Matadini Agiri Kenyon no Ibra at Agin Huson Shaw a Clinton no Lervas no Persisa Eiler and Doy will ready Huckalotchino Jacker Raidió Fáilte August Chin the Riamh ein team. Okay, agus we should just contact the region of Líon agus shoki me rash cogat Norvegia big foimús an organ of New Líonra Uladh ein team go me on onad Líonra Uladh mar Forbairt Feirste ó haibh na Gaeilge timple na Tíre agus timple na Crinne ó haibh Corcom Queen na Gaeilge freisin, you know. So by me shots to me in the Macron radio reach. Oh, so better get jockey too soon. Yeah. Okay, Fergus, score me. Yeah, sure. Song of all Fergus. I'm more slam, go